He rōpū kaiārahi o te hapori o Te Wairua kua tae atu ki te whare miere ki te whakawhiti whakaaro e piki ake ai te oranga me te ōhanga i waenga i a rātou. E ai ki tēnei pūrongo a Hania Douglas, nā tētahi kaupapa rangahau i ngā tino painga o Te Wairua, kua kitea he nui kē atu ngā mahi ka taea e tū pakari ake ai tērā hapori. He waikanaetanga i waenganui i te hapori o Te Wairoa me te kāwanatanga ki te whakawhanake i te rohe. Nā te mahi tahitanga a Te Wairoa me te kāwanatanga, mātou anō hoki ka eke. Koina te hua e wawatatia ana i te Tahua 2050 mano a te kāwanatanga. Hei tā Meka Whaitiri, mema mō Te Ikaroa Rāwhiti, e whakapono ana ia he nui te pito mata o taua tāone. Wairoa, as far as I'm concerned, is the gem in my electorate of Ikaroa Rāwhiti. Passionate people that come out of Wairoa and today is around taking that passion and putting it on a national platform here in Parliament. Heoi anō, e ai ki te māngai mō te hapori, he nui ngā kūrakuraku hei wānangatanga ma rātou. Ko ngā tino kaupapa e raru nei i a mātou mai o ngā wā ki mua, arā ko te, ko te pōharatanga. Kua roa kē a Te Wairoa e pēhi nei ēnei āhuatanga. Nā te kore mahi, he mate anō hoki i te hauora. Ko te kaha o ngā kēnge hoki tētahi o ngā uauatanga e aupēhi ana i a rātou. He āhuatanga i kitea i ēnei rangi tata nei, i te maunga o Te Mata o Rongokako. Engari he nui tonu ngā painga. Nui anō hoki ngā rangatahi e uru atu ana ki roto i ngā kēnge, ērā, koinā ngā, ngā āhuatanga e whakararu nei i te wairua. Heoi, Hei aha rā anō hoki ēnā, ka puta tonu mai ngā painga i te kāinga rā a Te Wairoa. Heoi anō, hei tā te Minita, mātua rā me whai ngā hātepe tika. Clearly, you know, they've got to present their findings to the Ministers and have a conversation around where they think going forward is. They're clearly committed to working with this coalition government, presenting some partnership opportunities that transcends health. education and clearly some economic opportunity. He tohu pea o te whai wāhitanga atu o ngā rohe ki te tahua pūtea hou a te kāwanatanga ka pānuitia i te paunga mai o tēnei marama. Hānia Douglas, Te Karere.